Srangsal horo huijak koktwmani bisingtwi Sidai thanani police, BSF tei CRPF ni thansa chaitokmung bai kaisa nogo raid khlai manjakha 220 bottle cough syrup tei 11 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 3 lakh hai wngano hwnwi sakha Sidai thanani police. Phiyaba patimungo khoroksano phano arrest khlaijakmani koktwma kwrwi. Phekmung kwrwi Tripura swnamnani hwnwi rwjak tongo slogan, phiyaba thaklaimung kwrwi sidi baniya khlainairokni. Hasteo salbrumno sidi kwran iskop manjakmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno haino hai Sidai thanani police huijak koktwmani bisingtwi raid khlaimani jorao manjakha kwbangma marini iskop tei sidi kwran. A salni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi Mohanpurni SDPO sakha, borokni thani huijak koktwma manjak tongmani hai kheno srangsal horo Sidai thanani police, BSF tei CRPF ni thansa chaitokmung bai DC Para amchaio raid khlaiwi manjakha 220 bottle cough syrup tei 11 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 3 lakh hai wngano hwnwi sakha police. গতকাল রাত্রে, মানে, গভীর রাত্রে একটা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা সিদাই পিএস অন্তর্গত ডিসি পাড়াতে একটা অভিযান করি। গোপন খবরটা এরকম ছিল যে ওই এরিয়ার একটা বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে নেশাদ্রব্য মজুদ আছে। সেই হিসাবে আমরা 104 battalion BSF, 124 battalion CRPF আছে, আমার কাছে যা আছে, সিদাই এবং লেফাঙ্গা থানা জয়েন্টলি ওই বাড়িতে রেড করি। রেড করার পর এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও সাথে ছিলেন। রেড করার পর আমরা 220 বোতল এসকফ কফ সিরাপ এবং 10.9 কেজি আমরা গাঁজা উদ্ধার করি। এগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হবে? আনুমানিক 3 লক্ষ টাকার মতো। 3 লক্ষ টাকা। যার বাড়ির থেকে আটক করেছেন, কয়জনের বিরুদ্ধে মামলা করা হয়েছে? একজন, স্পেসিফিক একজনের বিরুদ্ধে আমরা মামলা করে নিয়েছি। আপনার কি নাম বলবেন নাকি? না, এটা ইনভেস্টিগেশনের পর্যায়ে আছে, আমরা নামটা বলবো। স্যার, অ্যাড্রেসটা আবার বলবেন। ডিসি পাড়া, আন্ডার সিদাই পিএস। আসামিকে তাহলে কি এখনো গ্রেপ্তার করা হয়নি? আসামি বাড়িতে ছিল না তখন। পলাতক ছিল। পলাতক ছিল। Yang tei khaksa phaising hwnkhe police thangmani ter manwi patimung thaini kharjak nokni nokphang paithago NDPS Act kerongo FIR naharwi patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Sidai thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.